Ashawo no be work. Bros, good evening. Good evening. Ah, you no carry ashawo today? You don see me carry ashawo before? I'm a Christian and I get girlfriend. I no dey carry ashawo. Sorry. Bros, wait now, wait. Where you dey run dey go? Ah, I bin wan tell you something. Madam, do you know me before? No. Wetin you wan come tell me? See, I'm the only one here. My girls dem, they don go, they don carry them. Na only me dey here since. I don't know if you fit just help me make I sleep for your house. Madam, you know say all those kind things risky nowadays. I no sure say I go fit do this kind favor o. I understand. I just need this help, please. See the way this place is silent and it's getting dark. I need somewhere to just lay my head. First thing tomorrow morning, I'll go. Sure say if you lie down, you go wake up. I think I can help you. Thank you very much. All right. Are you comfortable? Yeah, thank you. Okay. Feel at home, eh? This is it, towel. Thank you. So you can use the bedroom over there. All right, thank you. Show me better this time. Not the type of guy to be wasting your time. Yeah, just Women. Jesus! The blood of Jesus! He said wetin? You need to be careful. Women are very desperate. Bros, how e dey be now? I'm scared for my life. It's going fine. I see the way they look me. I see the kind eye wey you dey give me. You wan touch? Jesus! I no wan touch, I be Christian. Forget that one. You can touch. I give you permission. Abi make I shit come? Yes, you sure? You mean I can touch? You can touch. If you say make I touch, who am I to say no? Touch. Okay. You get it? If you don't get it, forget about it. Bros, how far? You still dey sleep? Ah, ah, madam. Day don break o. I know say you enjoy last night. Na why you still dey sleep by this time? I never expected it, but we thank God. Okay, my money. Jesus! You say? You think it's a joke? Money now. You think it's a joke? Which money? You touch, abi you no touch? I touch, madam. I dey on my own. Now you carry come meet me. You say, ah, make I touch o, make I feel am, make I see how e go be. Now I come begin dey, Jesus. Devil has been waiting for you since. Hey, what's your account number? How much be that your money? 100,000. I don send am. I don see am. We'll see you another time, okay? Customer. Bye bye. Devil has been waiting for you since to fail. And you just carry your destiny, give it to him, say, bro. Hey! Oswa! Oswa!